kurabo bakamuminya kinya gitari njere ndio ngatira ngachanga buno mung'ina kuganya machibu no koronyore report ngokorereke osirire chuberi naro jaiga sa renge sechinsiaga ime nero yatugete ng'a acid yarenge ime. Mwancho murigereria mbuya mono naende nakwariganirie ase TV yaito ya Nyabende TV boigo na Cyprian TV ase rero twabatarire goika ensemo ya Kiagware ime ya Borabu Chitago Ward ase constituency ya South Mugirango. Aiga twatarie twataka turamanya mang'ana abere atato igoro y'eng'ana eye yakorekanete ase omochie oyo ase twatebwa ng'a omomura niga anyarete koba ogoekora ase chinchera chire echia obotutukano. Aiga ntore na tata omwabo omomura oyo twagani atwerese ase erieta naki akorokwa naende erinde atwerese atoteberani ng'a inki kiabete na inki kiairete aiga okoreka naende eng'encho ki akoregete. Mbuya bono omwaka ase erieta morige nagani komanya naki okorokwa. Erieta nchigo nkorokwa Peter Nyangaresi Mwenga erinde nyomo. Omomura nyagosira iga yone gakorokwa Paulo Maragia. Omomura iga arenge nkayane buya twarenge emeremo akaimoka chinsa chia mambia iga akarorekana ekero arire endagera yaye agasoka akagenda ase achiete rituko ria ejuma. Bono buna agenda akagenda rituko rigima igaikera togatiga ng'a iga agenda chitaro chiaye kiagera na omonto ogotara omonto omonene. Bono ekero yachia goika Jumamosi chinsa chia mambia igo nkorwa mogondo nkorora ebinto bire mogondo kwaye ase aremete chinsiaga nkorwa ngoeta chianga chiaye negobia na binto binde biarenge ororo emepira iga. Bono nkorwa ngokora ki ngoeta rioka ekiagera nkomanya ng'a ekawaida yaye nkoraba are orie endagera yaye otige chichubaga abwo. Ngoika nkogenda nkoirana nkonyora abachirani bagoteba ng'a oyo ekero naika ang'e na enyomba yaye bagoteba ng'a oyo gare oyo nyagitari ngochi koigwa bo ngocharoka nkobagora ekenagwa nkogenda nkorigereria nkonyora iga are borere agendererete korondobereria chinchera chitari ngiya. Bono kero kende omomura oyo emiaka ere iga abwate? Omomura oyo iga abwate emiaka 33. Goikera iga abwie nagachete ase are egeka ake amo na enka yane. Nabwate banto? Yaya abanto baye iga aretete abanto bakarwa bakagenda lakini bono tabwati banto totebe. Sawa bono nabo okogenda korwa abwo kero gwaika kwanyora abaamate gose chijirani bare ororo nere oria borere inki kiabwateti korwa abwo kero kende? Korwa ororo iga abwo egento twanyorete iga echuberi naroche aiga ase arenge ase chinsiaga ime nero yatugete ng'a eacid yarenge ime. Bono tokarwa tokamoira nyagitari ekiagera ntware konyara komokonya ase enchera ya eacid. Na nyagitari bagoika bagotema bagoteba ng'a moire Kisii. Bono kero tore enchera kogenda gochia Kisii noo aigete agakora ki agatimoka ng'ora igo tore igare ime. Buya mono mwancho morigereria ngaki eye bono aiga ase tore ime ya Kiagware Borabu Chitago buna nagotebia mapema ime ya ebunge ya South Mugirango. Aiga Kiagware ase twatara ng'ina omomura nere oyo togokwana nere bono iga nyuma ya ogokwana na ensemo na mosubati omwabo twataka toraigwa korwa ase ensemo ya ng'ina ng'a inki kere. Kobainyoria aiga kero kende onde ororire ng'a omomura nare oerusetie ase okonywa eacid no iga ase twaikire ime ya Kiagware oyo nere ng'ina tiatoraigwa korwa ase are. Mong'ina omorigererie otakomaete maybe nabo agotaka komanya erieta riabo naki okorokwa. inche ase amarieta na Evelyn Kimonto. Evelyn Kimonto omomura naki akorokwa oyo oerusetio? Paulo Maragia. Ne ase
omorigereria nagani komanya ng'a kero kende naki are naende naki ekirete mpaka agekora. Igo riarenge rituko ria echuma, nkaboka mambia nkaenda korigia amabere. Enyomba nere iga egenderete koagachwa, chifundi nchiroo chigokora. Nenyaruka yane omwana oyo mwakwana nere, konya nari achire, konya taiyo nka iga. Bono nabwate abageni ase obweng'a abange, nkaenda korigia amabere, banyore banywire echae ase mambia eywo. Igo ngocha korora buna amabere, nkanyora ochi rwaikire iga ang'e na isiko chia enyomba eywo koagachwa. Abana mbarenge ororo bagokora egasi ase ogosomba amache mambia bakoboka, bacha basomba amache basiarera enyomba erinde tenyara koba ekobamboka. Akamorua akarangeria omwana okorokwa Joshua, akamoboria Joshua, gwachire roche kwaretire amache? Joshua akamotebia yaya, tinchieti roche ntine iga natebia aende roche. Akamoboria igo tochieti roche toraenda roche nonya ndimo? Oria akamotebia yaya, tindagenda ntine igo ochire, oretire naende ochire. Akaborora akamotebia mbuya mono, nomanyete igo agaseka, abatebia omanyete igoro tine iga nabo arigetie egasi, takora togakora, nere rero tiga akore, anyore ebesa eywo. Basi inche ngatirimboka nkaenda ngasoa jikoni, ngasoa korosia echae. Basi akarua abwo agatirimboka agasoa amato enyomba nene, ase enyaruka ya mwabo yarenge. Akanya kwoga ororo konya gotisia nkororekana arenge ng'a nasibete endagera marure ende. Nkarosia echae, omwana oyo omogeni buna atanya koria egetuma nantebeti mama nsambera egetuma, nkarosia echae ngakora ngasoa komosambera egetuma. Agatisia enyaruka ya mwabo nyomba, agasoka. Ntagete gosoka ng'irire nyaruka ya mwabo egetuma, nari agotenena gesieri, okombekera omoro ang'e na ase ebigoti. Ogontebia omanyete nkoremore chimbera ibere, ira naikaransa gochia jikoni. Nkarua ororo nkamotebia inche nakorire egasi yane korwa jikoni, tiga ng'erere christine egetuma. Nari abwata bono, osoa gonsuguma korwa gesieri, ntaete gosoka agasoa gonsuguma. Nari bono riria agonsuguma omoro oria abwate, okambwata ase okoboko, oboge boria bwa omoro. Egasi nare bokoneta. Bwankuneta ase ake iga rende amanyinga agasoa kora ki? Korwa. Omwana oyo mwabekera achia korigereria, akarora amanyinga. Nari asoa komotebia marage, nabo ogokora iga? Konya okong'akera ase esimi gwateba mama abwate amagoso. Rero gaki narorire live. Omoibori na omoibori. Basi agachia koigwa agatira agasoka buna gochia ase enyomba eywo rogoro agasoka gochia riko ria. Akaoga agatirimboka akagenda. Bono okogenda kwaye inche korwa abwo nkaenda gochia nyagetari etago, nkagenda rende ase abwo ase naigwete okoboko bobe, nkaenda ngochia konyora amariogo. Korwa abwo rende bogaki mambia yaye ya jumamosi, nkaboka nkaenda echumuya. Igo ngotirimboka ase riko eria, mwayeire egekake korwa iga iga, ninyigwete ogokorera nyomba. Ase sauri agotisia, nkamanya naki omonto gakoreire bwakire bono mambia gose iga obokire. Korende ase egeita kiayanarete gosieka, botambe ekero ogoeta okonyora gesiekire. Kingotirimboka nkanyora keigwaire, nkarengereria yaya, omoyo gacha bono iga, bono asoire otiga gwasia naende gekore ki? Asoke aende egasi rogoro gekore naenarete gocha gokora egasi iga ya mchengo. Bono korwa abwo inche buna naenda echumuya nkorwa echumuya nari ndoche abanto bagosoka gochia para, bamobwatete amagoko. Ase sauri atisiete amang'ana aya abagambi mbanyamanyete. Ime yane nkarengereria yaya, ebamobwatire. Gokora ng'a bamobwatire nari ngocha nkoboria ni nki? Ng'a yaya, iga anyore eacid. Nari nkoboria gaki onywa eacid? Nkorangeria marage gaki kwanywa eacid? Iga akorete agansiemia ekiara iga tare konyara gokwana. Bagoteba ng'a yaya, oyire korwa ase oromeme.
Korwa abo bakamominyaki nyagetari njere ndio ngatira ngacha nkauna omong'ina koganya machibu na okoronyora eripoti ng'okorire ki osirire. Pole. Gekende tutaragenda are mono gwatebire korwa omonyaruka namoboretie ng'a konya okong'akera esimi gwantebi ng'a mama abwate amagoso, ekorokia ng'a amatuko amaya konyora akoburugire gose inki ekae ngokora korwa magega are gokoigerera ase esimi. Korwa magega na omwana omuya ekero are buya naende ang'anchete na inche nimwanchete. Bono gaki ekero asibire amarwaro nari agochaka gotisia. Igo orakogosire amatuko make iga. Ekero asibete. Lakini atasibeti aria naende yaani monto takongosera. Gekende korwa magega aro nonye ekero asibete gose ore buya onya kogosereri goita. Agoteba ngoita nde ng'ite omonto lakini ekero asibete tari amatuko amang'ana konywa kwaye tari kare achagete mbwanga achagete. Omong'ina igo bono naigwete kagoteba ng'a nakobekerete omoro agoteba ngokokora are gose akore ago igoro. Gose na erituko erio ndirichumi erio agontebia ng'a ngotindeka nkoremorigie nkorema nde chimbere ibere. Inche ndatebia abanto baminto, chingaki chia bono chiabeire ching'ong'o, chinga chiria chia kare. Omonto aragotebi naende ngogoaka omotebia ng'a nare amamilion ake naende akwabere. Bono igo omonto kagotebi naende ngogoaka nde karasuka ake, chingaki chiabeire ching'ong'o. Neba na omogaka omotebi oria nere, abarendere nkoigwa ore nonye bateba ng'a omoche koraka ase arwete akanacha ng'ina kore ebigoti agatama, naende nere bagakwa bagatindeka babere. Bono oroche onye ntakirete nkaira na magega, tare kombutora ebigoti onye ng'enderera gokwana nere rioka rioka, nabo yabanire ng'a nkong'aka arenge ang'ite nere eite, lakini ngakiria omonwe ekagera agakora ki? Agantiga agachia goita. Bono nabo togoeka eywo ekero omonto agogotebi ng'a nkogokora nde, aya tama moe chingaki. Advice ki orae vijana bia bono iga? Vijana bia bono iga nkogambera kabira, gekogera chingaki chia kare omonto tagakunire moibori, bono babeire omanyete ntotokani tiri, oyokaete ntotokani tu aing'ainete, gose abande nang'ainereria gaki. Aba na omogotu ndire nabo ndakwanire egento ntarochi, lakini nabo ngaete ng'a ntotokani tiri. Bono omanyete ngaki ya ogotisiwa, omonto ogoteira mama kwarama mogotiga, yaetire, lakini bono vijana biaito, ase chindagera chia ebinyugu gaki chirachio, nabo togoteba ng'a seita seita nabo intwe ntobwati endagera ya ekenyugu eke getindi, lakini rende, chinse chinde nchibwati, omonto nagende epata akonywa akore ki? Acha gogoita. Tari ng'a na ekenyoro kebwate endagera ekogera ekorieka, yaya. Igo ng'a ase onde bwensi oyo mpaka abare sukari bachiatari sana.